Kén méméné jani iring, lautang, lautang. Alih tongos, Nyai. Di pempatané, buat keluar. Énggalang, énggalang, énggalang. Éné sisia jani. Langsung pocol nunas pemuda. Aliang déwék itu, Mos. Anak pada pangawang ruluh lungguh kita suang. Tunggal akan ikanang jenananda. Cepang keneh nyainé jak makejang. Sing dadi sedang. Durga Astawa pada gelarakena marikanang panguluning sétra, marikanang madyaning sétra, marikanang pamonan agung. Brahmani namah, Om Wisnu Andratmi namah, Mangiswari namah, Om Sadarudra Antian. Sada Siwa Niskala Atmaja namah, Parama Siwa, Om Ang, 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 Pang, Maha Birawi namah. Wantian pun sida jenek aku pun sira yayah teki yang nganing tungkul wit kayunan. Apa? Wareng anu anwi sira kiyang durga matanyan. Wantian koko ati kanan yogan. Ini kuhatian. Wantian kemudian mana bagi kanan suci. Saksana. Wong langkang aku isang terang kandung. Wong sanro kotepan nian wintang prasad. Aku Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Kalika, aku Kalika. Watek ikanang déwata. Watekanian buta kala acampur. Warikanang angasarian. Aku Wanapati kanan. Katon watek ikanang buta kala, anyuh-anyuh kumang kuyak. Wana marwata ikanang, ngakin setara kaneman. Iri kantian, ulung-ulung, ikanang taribuan. Wangawa ikanang. Watekan manusa buta kala. Watekan déwata nawasang. Ora sirep sulemah kelawan ulun lukai. Jangan cukup kita besar. Enak pada mampir kalau kita. Apa sira ibunta di paraya lumaksan. Mangka caca. Watayangan aku. Awal pati kanangan nomor kanang turun waktu. Waduh, manusia, ana para waduh kanan, saudara kanan. Wong kadiang punapa? Wong kadiang punapa? Kaya kita. Wangi ulun kaya mati. Waduh, haus banget. Pangaksamaning sun ri Paduka Betari. Kusambakne. Manusan singgih Paduka Betari ingsun, walunata keteking ikanang sisia. Bersama wandi angogah wastu lebar yogan singgih Paduka Betari. Sawitnyan elang rituas marikanang anta werdaya, kawangsulaken ikanang panglamar, luir tanpa aji maka panyiwin singgih Paduka Betari. Yan kapinaning dadi, ulun naminta nunas sih nugraha, didine asung katelugraha Paduka Betari. Maweh panugrahan pangiwa sakti maka sedanda. Pangeluk pangeseng amralaya hikanang jagat Kediri Diraja, ampura Paduka Betara manusa. Ori walu karawa satu diri. Sira walu natun kuah natun. Lamaran puyuk kita, wangsulaken lawan sira, maka Prabu Kediri Raja makader. Mabener Paduka Betari. Mangke puyuk kita minteksa lawan sira punika. Wawan manas tapa ori kawayanan puyuk kita mangkas. Ori sampun diancuri bonten. Allah akan panugrahan lawan puyuk. Apa kita sida kang aturaken? Pinaka saruni kanang pedaksi. Ya! Waduh, ora ya. Ampura Paduka Betara. Mapan ingsun maka panyiwin singgih Paduka Betari. Yata anglaraken ikanang pangiwa. Yan menawa sih Paduka Betara, ingsun bepraya angaturaken ikanang pedaksinan. Yata maka cenana atman wong rare mayusa tigang sasih ri sajeroning garba mangkuna sadnyan ikanang mangku dalang, sadnyan ikanang pandita. Samangkana saturang sira. Wantian gargita. Uli sampun warungu sojar sira nanak waliman. Wonten mangkana. Mangke uyuk kita bawah kanang panugrahan. Enak pada tungilaken kanang jenanan. Yan samangkana lah tulusakena sih Paduka Betara lawan manusan singgih Paduka Betara. Omong kanang tuh. Rasulullah kanang sampun ayu kawan. Ontian rumaksa mageseng marikanang antu werdaya. Ulur yata geni tumiba marikanang Siwa Dwara, manjing marikanang Cenanda, mungguh marikanang ati. Rumaksa sumucuk maka panugrahan pangiwa sakti marikanang antu werdayan sira walunata. Rumaksa sidi mandi yata marikanang Cenanda. Déwa parama suksma inaturaken sira walunata ri jeng Paduka Betari. Walunata punika. Wawan sampun pulukita pangesti kamangkan. Wenang pulukita panglimakaken. Maka adi destilawan watek ikanang bala beka samantara. Wangamit ikanang setara kanemayu. Ayo juga pulukita libya mangaturaken sareng ikanang pedaksi. Pakulun Paduka Betari, yan samangkana satnyan Paduka Betari, tan wikang patih manusan singgih Paduka Betari. Pakulun Paduka Betari, mapan sampun usasih tumedun anapak siti, anapak siwi, adadali, maka sedana. Wah, nyuda malang ikanang jagat pangrapuh ikanang lah. Pada alungguh Paduka Betari marikanang. Yata mangkana wantian alungguh sira yayate tiyang. Wonten wonten ikanang kayangan iki. Wah! Watek kanikanang Buta kala kali. Yén sétan wanyu-wanyu kumama sahanan anu maruwata di kandang tengah sétan. Enak! Kemut mangké ri kahanan kandang kayangan. Yén ana wong manusa berat mata, wenang. Untuk kita bersama. Ora. Muang abon jani wajib ikanangan. Muang hanu sojar kiriang itu. Wan kita sampun sama-sama oleh panuran lawan Sira Hyang Betari. Mapané Nyai di Nyai suba patuh maan nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Lah, enak mangké pepareng lawan sira raminé bé. Angrang sukunang Betari, angrang sukunang Berawi. Nah, né jani lan bareng-bareng ajak mémé. Angrangsukaken kunang Betari, angrangsukaken kunang Berawi. Gelarakena gegelaran suang-suang pangiwa angrehaken kita bersama. Jani gelarang kawisésan nyainé, pangiwan nyainé, pangléakan nyainé jani jang kejang. Maka sedana kasidan kita lumampah marikanan jagat Kediri Raja. Pang prasida éngal-éngal nyai kemu, jumujuk marikanan jagat Kediri Raja. Mangawé paguyang-guyanging walah, padia sing kanang lemu sekadang, geseng basmi buta kanang Kediri Raja. Pang prasida nyai ditu ngaé paguyanganing warak, pamanusaning lembu. Pang prasida pun bernyani gumi Kediri Raja. Kadiang para kita bersama. Kéngkén nyai japa kejang, kéngkén. Matur. Nah, udah ngereres kéto nyai. Jejeh nyainé jejeh. Durusang, durusang Ratu.